Zɛzanɛ. Année soit sauvée. Hwenɛ́ tɔn mɛ Événement Précis wɛ ná précision d'é jí, bó ɖɔ mɛ jí ɖé dandan ɖɔ acɛkpikpa gouvernement tɛ́nkpɔ́n káká, lobɔ CEP wɛ a, BEPC wɛ a, bac e blǒ ɖo nation Bénin tɔn mɛ, lo dó hwlɛngán, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ ɖagbe ɖokpó wɛ, lobɔ è nǎ dó gbe énɛ́ ɔ́ nú acɛkpikpa gouvernement ɔ́, lo ná ɖɔ mɛ jí ɖé ɖě bló gbɔn é jɛ hǔn gbe jɛ gan gbe, lobɔ é víví vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ. Hǔn a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí énɛ́ ɔ́ toví tosi lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ mi ka ná tunwun ɖɔ Assemblée mɛ sín agungbasá fínɛ́ din ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná kplé sɔ e jǎwe, lobɔ mɛ e ná zé afɔ yětɔn sɔ́ ɖó te ɖo Cos Lépi wɛ a, Haute Cour de justice wɛ a, APDP énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mǐ ná tunwun. Hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, yě ná valider nǔkɔwǎ tɔn lɛ́ɛ ɖo sɔ e jǎwe Le Matin ɖɔ jí ɖé zǎnzǎn din ɔ́, ɖé mì ní ɖɔ bónú toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖé yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. La Tribune de la Capitale wá ɖɔ jí ɖé capitale ɔ́ mɛ jɛ́n wɛ yě mɛ ɖɛ̌ mɛ député mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ, lo ná acɛ CRIET din bɔ yě mɛ e nɔ dó nǔ sin ɖo tɔ jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, alɔ jɛ wǔtu ɔ́, è nǎ nɔ dɔn yě sɔ́ yi CRIET ɔ́, bɔ é ná nɔ ɖɔ hwɛ yětɔn. La CRIET dorénavant compétente pour la répression délinquance dans les eaux territoriales du Bénin. Ɖɔ jí Assemblée wɛ nɛ́. Acɛ énɛ́ ɔ́, bɔ é ná tɛ́nkpɔ́n lo ná zán nú Benɛ́ví lɛ́ɛ, zán wɛ è nǎ zán, Benɛ́ví lɛ́ɛ ka ɖó ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, BEPC yě yí é ɔ́, Fraternité mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖěe yě wa azɔ̌ gbɔn é ɔ́, ɖěe è nǎ tɛ́nkpɔ́n lobo ná xlɛ́ épreuve lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, ɖěe è corriger gbɔn bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, nú yě wa azɔ̌ ɔ́, mɛ̌si yětɔn lɛ́ɛ kpódó azɔ̌mɛví lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ná yá wǔ jɛ kpínkpɔ́n ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ jí. Nǔ e kpɔ́n wɛ è ɖe din é wɛ nyí HAAC, bɔ gǎnhɔnyitɔ́ mǐtɔn ministre Orounla, é wá yi gǎn e nyí président HAAC tɔn gɔ́n, bó wá ɖo xó ɖɔ xá ɛ wɛ bó ɖɔ mɛ jí ɖé, nɔví mǐtɔn ée yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ wlán nǔ dó média en ligne lɛ́ɛ é ɔ́, è ma ɖó yě te bɔ mi se a? Hǔn hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, è hɛn è ka ná kpɔ́n wěwé ɖé bá gbó dó wiwi mɛ nú yě a jí ɔ́, ministre kpódó président de la HAAC kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ nu kɛ d'é wú jí. L'Événement du Jour ɖɔ jour élɔ́ è ɖǒ ná ɖɔ bónú toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ ɖo nation mǐtɔn mɛ, nation mǐtɔn mɛ din ɔ́, mi ka ná ɖó mɔjɛmɛ nǔ gěgé tɔn. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo hwɛɖiɖɔ linu ɔ́, yě ná hu nǔ sín hwɛ ɖokpó ɖokpó 20 nú dossier, bɔ gbɛtɔ́ 40 wɛ ná yi jlɔ́ ɖo Agbǒmɛ Kanɖófí sín hwɛɖɔtɛn ɔ́. Wǎ ná tɛn tó ɖɔ mɛ jí ɖé tribunal Agbǒmɛ Kanɖófí tɔn ɔ́, section criminelle ɔ́, yě ná hu nǔ sín nu, bó ná kɛ nu dó nǔ gěgé wú. Bɛ́ sín égbé lundi élɔ́ din wɛ La Presse du Jour ɖɔ mɛ jí ɖé yě ná bɛ́ nǔwiwa ɖo jour élɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ. Benɛ́ɛ to mɛ ɔ́, mi ka ná yá wǔ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé Covid-19 ɔ́ nɛ̌ bló gbɔn ka ɖe? Ɖěe ɖo cící gbɔn wɛ din é ɔ́, ɖo Benɛ́ɛ to mɛ ɔ́, mǐ ɖo 1770 cas mɔ wɛ, bɔ mɛ azɔn ko gbɔ ná lɛ́ɛ bló 1036, bɔ mɛ e nyí matíntɔ́ ɖ'é mɛ é ɔ́, é bló 35, 35. Le Bénin passe à 35 morts. Hǔn hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ná yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ ɔ́, mi ka ná ɖó, lo ná tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, ényí tɔjíhún mǐtɔn e ɖokpó wɛ flí ɖo yě ná wá fínɛ́, bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɛnɛ wɛ nyí matíntɔ́ ɖ'é mɛ. Mɛ ɖokpó tíin bɔ éyɛ́ ɔ́, è mɔ éyɛ́ ǎ. È ka mɔ cyɔ atɔn, mɛ e kpo lɛ́ɛ è hwlɛ́n yědɛɛ lɛ́ɛ gán. Énɛ́ La Priorité ɖɔ mɛ jí ɖé, priorité yě mɛ sapeur-pompier mǐtɔn tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kán wezun bléwún, bɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́, é mɔ tɛn dó jɛ hǔn gbé jɛ gan gbe ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ. Benɛ́ɛ to ɔ́, nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ nyí gbɔn wɛ ka ɖe? Hǔn a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖo économie sín ali nu din ɔ́, Benɛ́ɛ to ɔ́ ɖo ta ɖe tɔ́n wɛ, ɖó è hɛn code yɔ̌yɔ́ ɖěvo wá ɖó impôt mɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔ ɖagbe bɔ Libération wá ɖo ɖiɖɔ wɛ, bó ɖɔ un pas décisif vers un climat des affaires assaini. Hǔn a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, ée bló wɛ gǎnhɔnyitɔ́ ministre de l'économie mǐtɔn et des finances, Romuald Wadagni ɖe ɔ́, ɖɔ nǔwiwa nɛ́ jɛ hǔn gbé jɛ gan gbe. Hǔn conseil des ministres ɔ́ ɖě ná gbe tɔn gbɔn ɖo mercredi passé ɔ́, ɖě énɛ́ ɔ́, é sɔgbe to ɔ́ sín ta ɖe tɔ́n ɖo Benɛ́ɛ to sín nation mɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé azɔ̌ e wa togán ɖe ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná apprécier, lo ná kpɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé hɛn lɛ́ vɔ́ nɔ fínɛ́ hweɖěvo mɛ. Bɔ é ta ɖaxó ɖokpó wɛ jɔ, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Perspective Talon 21, mɛɖaxó Constant Adah, é wɛ zě ɖ'é nu ɖo nyɔ̌nuzángbe jeudi e wá yi é, lo mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ e bló wɛ togán ɖe ɔ́, é ma ta afɔ frein ɔ́ jí ó. Ɖé ní ɖo nǔ ɖa Bénin Intelligent, mɔ ɖɔ avec intelligence wɛ togán mǐtɔn ɔ́, é ɖo to ɔ́ hɛn wɛ, bɔ développement to ɔ́ tɔn ɖo jǐ yi wɛ. Bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ ɖé yě ní tɛ́nkpɔ́n ló dó Dan Mathiogbe ɔ́, ɖě è nǐ dó n'i. Dan Mathiogbe nɛ́ è dó ɔ́, dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ ɖe ta tɔn gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́ ka yá wǔ, ló ɖó mɔjɛmɛ tɔn bó mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo to mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ ɖo jijɛ wɛ ɖo ayǐkúngban li nu ɖo Káláví sín yɛkan mɛ. Ɖó gba dɔ̌n din ɔ́, mɛ e nyí CA ɖo dɔ̌n din é ɔ́, é sɔ́ ɖo libre de ses mouvements. Les CA de Togba dans les mailles de la police, énɛ́ wɛ Priorité ɔ́, é wlán ná. Hǔn a nǎ yá wǔ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ ɖaxó Pierre Gbayon ɖɔ nú wɛ ɖe nɛ́, a été placé sous mandat de dépôt ɖo mercredi e wá yi é, 22 juillet. Hǔn a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé procureur Káláví tɔn zé sɔ́ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ. É ɖokpó wɛ ǎ, é kpódó yě mɛ wěwe jɛ jí kpó wɛ è zé sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo fínɛ́. Hǔn étɛ́ è ka reprocher nú yě ɖo wěma ɔ́ mɛ bɔ è xa? É ɖɔ usurpation de titre et escroquerie ɖo lotissement e yě bló ɖo arrondissement énɛ́ ɔ́ hwe ɔ́ nu é ɔ́ sín yɛkan mɛ. La Priorité wɛ ɖe xó énɛ́ ɔ́ tɔn en priorité. Ló ɖɔ mɛ jí émí ní wlán ée nyí amamu tɔn é dó wěwé jí bónú toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní tunwun. Fí énɛ́ wɛ Le Béninois Libéré wá libérer information bó ɖɔ géomètre wěwe wɛ è zé sɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Yě mɛ 15 wɛ è ylɔ́, ló libérer mɛ atɔn, bɔ yě mɛ wěwe kpo lɛ́ɛ è zé yědɛɛ lɛ́ɛ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ. 12 géomètres, enfin, sous les verrous wɛ mi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná zé dó wlán ná. Énɛ́ ɔ́, Káláví ɖokpó ɔ́ sín yɛkan mɛ jɛ́n mǐ ná nɔ, bó ná ɖɔ mi ɖɔ mɛ̌ yɔ̌yɔ́ wá fínɛ́ din é ɔ́, ayǐkúngban xó, Johnnychris Mafia xó e ɖo Godomɛ tɔgúdo é ɔ́, é wá yi lɛ́ vɔ́ yi ɖo dobanu énɛ́ ɔ́ ɖésú wɛ. Le maire Angelo Ahouandjinou s'informe auprès des victimes de la mafia. É nyí tɔgúdo tɔn é, nɛ̌ wɛ nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn ɔ́, é ɖo awɔntín hwlán yě wɛ, bɔ é cí gbɔn ɖě è nǎ lɛ́ dɔn xó énɛ́ lɔ é hwɛhun. L'Événement Précis wɛ ná précision dó énɛ́ jí bó mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ, Benɛ́ví lɛ́ɛ ka ná ɖó mɔjɛmɛ nǔ gěgé tɔn, azɔ̌ e ná wa wɛ mɛ ɖaxó Rufino Dameda ɖe ɖo Gbɔ̌xí ɔ́ kɔn é. É wá tɛ́nkpɔ́n ló wá gbajɛ mɛ nú toví lɛ́ɛ. Le maire Rufino Dameda lève un coin de voile sur les priorités de son mandat à Gbɔ̌xíkɔn. Quotidien Le Meilleur ɖɔ mɛ jí ɖé meilleure solution e è nǎ ba nú é Gbɔ̌xíkɔn sín nǔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó é ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n ló gbajɛ mɛ ná. È nǎ gbajɛ mɛ nú é ma ɖɔ mɛ jí ɖé é mɛ ɖaxó Jonas Gbɛnámɛtɔ́ din ɔ́, é kpódó yě mɛ e nyí conseiller tɔn CA tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n bó zé commission lɛ́ɛ ɖ'ayǐ. Hǔn commission e nyí habitat et urbanisme é ɔ́, yě zé Théophile Kpativɔ, é wɛ è zé sɔ́ ɖó fínɛ́. Mɛ ɖaxó Pascal Bio Gadji ɔ́, è zé e sɔ́ ɖó commission jeunesse, emploi, sécurité, tourisme sín yɛkan mɛ è zé éyɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖó. Yě mɛ e ka nyí zěmijannɔ mǐtɔn ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ è nǐ jínjɔ́n ayǐ, lobo to bónú zěmijan ɔ́ ní ɖó afɔ ɖagbe ɖokpó. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, président national zěmijannɔ lɛ́ɛ tɔn, mɛ ɖaxó Gevoido Sɛmako Julien, yě wá bló kplé ɖaxó ɖokpó, assemblée générale énɛ́ ɖo Kúfómɛ ɖo Azɔ̌vé. Bɔ ɖěe è nǎ to gbɔn, bɔ kwɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná nyí ɖokpó ɔ́, tenue lɛ́ɛ bǐ ná nyí ɖokpó ɔ́ ɔ́, yě ɖɔ lobo bló vote e mɔ̌ ɖɔ jí ɖé tenue jaune ɔ́ ná gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ, lobɔ è nǎ nɔ wá zé ɖiɖe e nyí commune ɖokpó ɖokpó tɔn é sɔ́ dó nɛgbé kpódó akɔ́njí kpó nú zěmijannɔ lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wá prendre décision ɖo nation mǐtɔn mɛ. Nation mǐtɔn mɛ din ɔ́, nɔví mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn e ɖo ava fínɛ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖu ava xwe ɔ́ ɖo 12 août e jǎwe wɛ yě ɖo ava xwe énɛ́ ɔ́ ná ɖu wɛ. Hǔn mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Ajimɛ fínɛ́ wɛ zé nǔ wa ɖó, ló ɖo nǎ ɖu wɛ, ló ɖo titomɛ ɔ́ bló wɛ en bonne et due forme. Titomɛ wɛ è bló ǎ. Benɛ́ to mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn wɛ ɖe ta tɔn gbɔn vǐ tɔn ɖagbe ɖokpó sín yɛkan mɛ. Santé, lanmɛ ná nɔ ganjí sín ali mɛ din ɔ́, docteur Cidimɛ ɔ́, yě décorer tɔn, bɔ é yí prix Réponse de la qualité 2020 ɔ́, éyɛ́ wɛ yí prix énɛ́, bɔ Soleil Bénin Info ɖe information tɔn, bɔ jí ɖé Benɛ́ toví mǐtɔn énɛ́ din ɔ́, é ɖe ta tɔn nú nation mǐtɔn, nation e ná ɖe ta tɔn ná sécurité ayi ɖó ná jɛ ayǐ nú mǐ. Kplakú dɔn ɔ́, yě mɛ policier mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n lobo gba ghetto Kplakú tɔn ɖokpó, lo wlí gbɛtɔ́ ayizɛ́n, nyɔ̌nu atɔn wɛ ɖ'é mɛ, súnnu atɔn, bɔ ajo e já nǔ e fí é ɔ́, yě bɛ́ bǐ ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ sí. É nɔ Matin Libre ɖɔ librement wɛ è ɖǒ ná ɖɔ, bɔ toví Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, Benɛ́ví lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛ, lo ná mɛ ɖé. Tabaski ɔ́ din ɔ́, mɛ gěgé ɖo yě mɔ wɛ, bɔ yě ɖo gbɔ̌ xɔ wɛ à la presse du jour ɔ́, é gbɔn fí lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, lobo yi kpɔ́n ɖě é cí gbɔn lɛ́ɛ ɖe. Hwetɛ́nu wɛ Tabaski sɛ́gbɔ́ xixo ɔ́ ka ɖe? Le Matin ɖɔ mɛ jí ɖé, 31 juillet, hǔn vendredi prochain wɛ é nyí sɛ́gbɔ́ xixo Tabaski ɔ́, é ɖe ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ, bónú nǔ lɛ́ɛ ka ná sɔgbe ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé facture normalisée ɔ́, è ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n lo ná nɔ yí. Hǔn facture normalisée énɛ́ din ɔ́, mɛ e yí lobo hɛn yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn alɔ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo nǔ ɖu wɛ. Ɖó ényí ɖɔ mɛ jí ɖé a yǐ facture normalisée énɛ́ bó hɛn alɔ mɛ ganjí bó yi bló tombola ɔ́, ta e hwɛ ná ɖe tɔn, lobɔ é nyí ta ɖagbe ɔ́, é flá lo gěgé ɖo Benɛ́ to ɔ́ sín nation mɛ. Hǔn yɛ ka nɛ́ mɛ din ɔ́, amɔ̌ ɖɔ mɛ jí ɖé 24 juillet tɔn e blǒ é ɔ́, gbɛtɔ́ sín ajɛ jí wɛ ɖó ɖuɖéjí, lo ɖe ta tɔn, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ó gagner ɖɔ nú we wɛ è ka ɖe. Bónú ɖɔ mɛ jí ɖé a ka ná mɔ tɛn, lo ná si gagner nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě e La Presse du Jour ɖo ɖiɖɔ gbɔn wɛ, bɔ xójláwéma lɛ́ɛ bǐ xwíí wlán gbɔn é ɔ́, yá wǔ tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé nɛ̌ wɛ a ka ná bló gbɔn. Hwɛ ɔ́, a nǎ tunwun tɔn ɖɔ jí ɖé, ényí a xɔ nǔ a hɛn facture normalisée towe ganjí. Semaine ɖokpó mɛ ɔ́, a hɛn ɔ́, bɛ́ sín 20 wɛ a, 50, 100, 200 millions ɔ́, hwɛ ɔ́ hwɛ hɛn ɔ́ a nǎ ɖu. Ɖo mois ɖokpó mɛ, sun ɖokpó mɛ ɔ́, 500 000 francs ɔ́, a nǎ tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé we wɛ ɖo mois ɖokpó ɔ́ mɛ. Bɔ Super Gold énɛ́ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖé mɔ̌to zojanjagan mǐtɔn énɛ́ ɔ́, é xɔ 25 millions é ɔ́, we wɛ è zě ɖó te sín bɔ a nǎ ɖu. Hǔn a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé facture normalisée ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n lo ná exiger dandan ba yí ɖo nǔxɔtɛn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ, ɖó nǔ e ɖu wɛ ɖe ɔ́, é jɛ hǔngbé jɛ gangbe. Wá xɔ nǔ towe hǔn yá wǔ, lo exiger, bó yí facture ɔ́, bónú ɖɔ mɛ jí ɖé Direction générale des impôts ɔ́, é ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná ná ajɔ ɖaxó énɛ́ ɔ́ hwɛ, è nǎ ajɔ we ɖo nation mɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jí ɖé to mǐtɔn ɔ́, é ɖo ta ɖe tɔn wɛ ɖo Benɛ́ to ɔ́ sín nation mɛ. Benɛ́ví ɖokpó wɛ ça va, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé mǐ ná ɖó akɔ́n jí nú hɛ̌nnu tɔn lɛ́ɛ, vǐ tɔn lɛ́ɛ bǐ kpó. Ancien ministre mǐtɔn Richard Assènou ɔ́, é sɔ́ ɖo mǐ mɛ ǎ. Isɛ́ Tétin wɛ La Presse du Jour ɖɔ que la terre lui soit légère. Ewɔn bɛ yɔ mì ɖe. Ho, jale.